Ajornartorujussuuvoq. Kommune Kujalleq akileraarutinik aanik 40 million koruuninik sooq akiliisimannginnersoq aningaasallu sumut pisimanersut Demokraatit paaserusuppaat. Taamaattumik Demokraatit kommunalbestyrelsip immikkut ittumik ataatsimiinnissaannik piumasaqarput. Aningaasat sumut atorneqarsimanersut taamatuttaarlu aamma qanoq atorneqarsimanersut misissuiffigineqassasoq kommunaldirektørimit taamatuttaarlu aamma borgmesterimit. Arfineq-marlunngoreermat Qanorooq aallartiinnariartigu. Kommune Kujallermi Demokraatit kommunalbestyrelsip immikkut ittumik ataatsimiinnissaannik piumasaqarput. Kommune Kujalleq akileraarutinik aanik qaammatini pingasuni sooq katillugit 40 million koruuninik akiliisimannginnersoq aningaasallu sumut pisimanersut pillugit borgmesteri kommunimilu pisortaaneq nassuiaasariaqartut Demokraatit piumasaraat. Qaqortormiivunga. Kommune Kujallermi Demokraatit aalassassimaarput. Aningaasarparujussuupput. Ilungersunartorujussuuvoq inissisimanerput. Ajornartorujussuuvoq. Kommunalbestyrelsi kingullermik ataatsimiimmat Kommune Kujalleq akileraarutinik aanik qaammatini pingasuni Namminersorlutik Oqartussanut akiliisimanngitsoq ilaasortanut ilisimatitsissutigineqarpoq. Kommuni 40 millionit koruuninik akiitsoqalersimavoq, taakkualu erniai ilanngullugit 43 millionit koruuniupput. Borgmesteri kommunimilu pisortaaneq immikkut ittumik ataatsimiinnermi nassuiaasariaqartut Demokraatit kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitai uku pingasuullutik piumasaraat. Kissaatigalugu aamma oqariartuutiginikuuarput aningaasat sumut atorneqarsimanersut taamatuttaarlu aamma qanoq atorneqarsimanersut misissuiffigineqassasoq kommunaldirektørimit taamatuttaarlu aamma borgmesterimit. Kommune Kujalliup akiligassariligai aningaasarpassuummata akilerneqartariaqarmatalu kommunip tigoriaannarnik aningaaserivimmut atukkani 25 millionit koruuniniit 100 millionit koruuninut qaffammagit Demokraatit akuerseqataasariaqarsimapput. 40 million qaavatigut aamma taakkua akiliinngitsoornerni erniat matussuserniarlugit, uagut Demokraatininngaanniit kassekreditip qaffannissaanut akuersaarnikuuvugut. Okay. Uanilu innuttaasut aningaasaataat pineqarmata minnerpaamik nassuiaasoqarnissaa Demokraatit pingaartippaat. Kommunalbestyrelsimi ilaasortanut taamatuttaarlu aamma Kommune Kujallermi innuttaasut pisariaqartippaat paasissallugu taakkua sumut pisimanersut. Kommune Kujallermi aningaasaqarneq innuttaasut toqqissisimassutiginngikkaat kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut Siumumeersut isumaqarput. Innuttaasut toqqissimanngillat, taava aamma tamatuma kingorna taava aamma kommunalbestyrelsi neriuutigilluinnaqqissaarpara 100 procentimik paasisat kingulliit aallaavigalugit ilisimatinneqassasoq qanoq killittoqarsimaneranik, qanoq pisoqarsimaneranik. Tamannalu aasaanerani sulinngiffeqartoqartinnagu pisariaqartoq Demokraatit Kujallermi siulittaasuata piumasaraa. Aasami sulinngiffeqarneq pilersinnagu ataatsimiinnissaq ingerlannissaa kissaatigivarput. Inngianangaaramil. Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede maanna angalasoq ilisimatitsivoq juunip arfineq-pingajuani Qaqortumut uteqqittussaallutik. Misissuinerit aningaasaqarnermilu ataatsimiititaliap ataatsimiinnissaa piareersarneqartoq taanna aamma oqarpoq. Nunatsinni qimarnguinnik amerlisaanissap aningaasaliiffigineqarnissaa Folketingimi qulakkeerneqarpoq. Arnat meeqqallu nakuuserfigineqarsimasut qimarnguinnut saaffiginninnissaminnik periarfissaqarput. Kisianni ajoraluartumik illoqarfinni tamani qimaaffigisinnaasanik peqanngilaq. Naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede Naalakkersuisut nittartagaanni ilaatigut taama issuarneqarpoq. Sineriak tamakkerlugu qimarnguit ullumikkut qulingiluaapput. Illoqarfiillu allat amigaatigisarpaat. Tamanna tunngavigalugu Atlantikup avannaamiuinut aningaasaliissutaatigut aningaasat 10,5 million koruunit qimarnguinnik pilersitsinissamut immikkoortinneqarput. Qimarnguinnik amerlanerusunik pilersitsinissaq pillugu Naalakkersuisut kommuninik sumi qimarnguinnik pilersitsisoqarnissaa paasiniarlugu oqaloqateqassapput. Tusagassiortut ingerlatsinermilu teknikerit Namminersorlutik Oqartussani kommuninilu tassunga ilanngullugu KNR-imi atorfeqartut aningaasarsiaat qaffaaffigineqarlutik ukiuni sisamani atuuttussamik sapaatip akunnerata naanerani isumaqatigiissusiortoqarpoq. Dansk Journalistforbund, DJF, tusagassiuinermilu sulisut peqatigiiffiatalu peqatigiillutik aamma aningaasaqarnermut sulisoqarnermullu aqutsisoqarfiup akornanni isumaqatigiissutigineqartut Naalakkersuisut nittartagaanni allapput. Isumaqatigiissut nutaaq 2024-mi aprilip aallaqqaataaniit 2028-mi marsip 31-anut atuuttussanngortinneqarpoq. 8,149 procentimik qaffaanermik imaqarpoq. Tunngaviusumik akissarsianut ilinniartut akissarsiaannut soraarnerussutisiaqalernissamut atugassarititaanut pitsanngorsaanermut assigiinngitsunullu tapiissutinut aningaasat taakku agguarneqartut DJF nittartagaani paasissutissiissutigineqarpoq. Suliffeqarfissuit marluk Namminersorlutik Oqartussat pigisaat suleqatigiillutik nunaqarfinnik eqqiluisaarnissaq anguniarlugu suleqatigiilerput. Tassa KNI Royal Greenlandillu nuna tamakkerlugu suliniut nunaqarfiga kusanartoq saqqummiuppaat. Suliniut KNI A/S-imiit Royal Greenland A/S-imiillu ataatsimoorluni suliniutaavoq. Matumanilu nunatsinni nunaqarfiit eqqiluinnerusut kusanarnerusullu pilersinnissaat suliniutigineqarpoq. Taakku ataatsimoorlutik allapput. Nunaqarfiillu peqataasut torersaanerminnit assimik Facebookikkut saqqummiussisinnaapput. Kingorna grillerinermik tusarnaartitsinertalimmik eqquissutigisinnaasaminnik ajugaasut aggustimi toqqarneqassapput, nuannatsitsinerlu septembarimi ingerlanneqassaaq. Ilulissani mittarfissualiornerup kinguaattooqqinnera Greenland Airportsip amigartooruteqangaatsiarneranik malitseqarpoq. Nunanili allani timmisartuutileqatigiiffiit timmisartussaalatsitsileruttormata kinguaattooqqinneq ajunngiinnartoq silaannakkut angallannermik immikkut ilisimasalik oqarpoq. Ilulissani mittarfissuassaq ukioq manna piareersimasussaagaluaq aatsaat 2026 naanerani ammassangatinneqalerpoq. Sanaartorneq akunnattoorfiugaluartoq nunatsinnut nunattalu avataanut iluaqutitaqarsinnaanera Jakob Pedersenip erseqqissarpaa. Måske ikke så stor en skade, der bliver. Mittarfissuassap piareernissaannik kinguartitsisarneq akornutaanngaarnaviarunanngilaq. Danmarkimi Sydbankenimi piginneqataasutinik misissueqqissaarinermi pisortaq silaannakkullu angallannermik aamma misissueqqissaartartoq Jakob Pedersen taama naliliivoq. Aamma naak Nuummi Ilulissanilu mittarfittaasanut atatillugu aningaasaqassutsikkut amigartoorutaassagaluartoq. I øjeblikket, der har flyselskaberne i Europa, altså ikke. Europami timmisartuutileqatigiiffiit massakkorpiaq timmisartuussaalatseqaat. Taamaammat Kalaallit Nunaanni mittarfissuassat qaammatini tulliuttuni piareeraluarunilluunniit Europamiut timmisartuutileqatigiiffii nunatsinnut silaannakkut angallassinnissaminnut periarfissaqangaarnavianngillat. Amerikamiut timmisartuliorfissuata Boeingip aamma franskit timmisartorsualiorfiata Airbusip timmisartuisa teknikkikkut ajoquteqaqattaarnerat timmisartussaaleqinermut pissutaanerpaavoq. Ilulissanili mittarfissuassap piareernissaani kinguartitseqqinneq Greenland Airportip amigartooruteqarnerulernissaanik malitseqassaaq. Hvis man lægger en investeringsplan, og man er nødt til Aningaasaliilersaartilluni taamaaliornissamilli killiligaanngitsumik kinguartitsisariaqartilluni tamanna aallaqqaataanili ilimagisaminngaanniit aningaasartuuteqarnerunermik kinguneqarsinnaasarpoq. Taamaakkaangat amigartooruteqarfiulersarpoq. Ilulissani mittarfissuassaq aatsaat 2026 naanerani piareerneqarnissaa pilersaarutaasoq Nuummi mittarfissuassaq ukioq manna novembarip ulluisa 28-anni ammarnissaa pilersaarutaavoq. Kinami oqartussat politikkikkut illuatungiliuttunik akiuiniarlutik isumannaallisaaniarnermut inatsit akuersissutigimmassulli inuit tamat oqartussaaqataasinnaanerannik Hongkongimi ilungersuuteqartut aatsaat taama amerlatigisut eqqartuunneqarput. Inuit 14-it eqqartuussaanerminni pisuutinneqartut Ritzaumit allaaserineqarpoq. Hongkongimi eqqartuussivik nunatta nalunaaqutaa naapertorlugu unnuaq taama aalajangiivoq. Inuit eqqartuussivimmut sassartinneqartut nunap aaqqissuussaaneranik akerliliiniartutut pisuutinneqarput. Inuit katillugit 47 unnerluutigineqarput. Inuit tamat oqartussaaqataasinnaanerannik ilungersuutillit nuimanerit ilaat siornatigullu politikeriusimasut unnerluutigineqartunut ilaapput. Inuit 31 taassuma saniatigut pisuuneqarput, marlullu allat pinngitsuutinneqarput. Eqqartuunneqartut inuunermi sinnerani parnaarussissanngortinneqaratarsinnaapput, ukiullu massuma ingerlanerani pineqaatissiisoqarumaarpoq. Unnerluutigineqartut amerlanerit eqqartuussivimmut siullerpaamik 2021-mi marsimi sassartinneqaramilli parnaarussaaqqapput. Inuit Hongkongimi illuatungiliuttuneersut naalakkersuisunik uppisitsiniartutut pasineqarput. Tipigissaatinut, pinnersaatinut eqqiluisaarnermullu atortut nunatsinnut nioqqutissat eqqunnerinut akitsuutaat 38 procentiusoq peerneqarpoq. Nuummi tamakkuerniarfik akitsuutit 2025-miit peerneqalernerat nuannaarutigaa. Nungoqqissimavunga taanna skulpturalimik atilik. Nuummi Matassimut iseraanni tipigialaarsuaq naamaqqaagassat ilagaat. Nioqqutissaaterpassuit amerlanerit akitsuuteqaramik. Soorlu pinnersaatit, makeuppikujuit, cremit, maani nunatsinni silaannarput panerneq, ingammik ukiukkut. Nunatta silaannaata panernera peqqutigalugu amernuttarngutit tipigissaatitallit nunatsinnut eqqunnerini akitsuutaa 38 procentiusoq peerneqarnissaa Nivi Olsenip siunnersuutiginikuuaa. Akitsuutillu pineqartut Inatsisartunit atorunnaarsinneqarnissaat akuerineqarmat pisiniarfiutilimmut nuannaajallatsitsivoq. Nuannaarutigivarput uagut tassa qangali kissaatigisaratsigu peerneqarnissaa taanna ima oqimaaqimmat, akileraarut taanna. Nunatsinnut nioqqutissanik eqqussuinermi akitsuut 38 procentiusoq peerneqarpat allaffissornikinnerulissallutik pisiniarfiutilik oqarpoq. Oqilisaataassaaq imatut kisitseqqittassannginagut, oqinnerusumik sulissuugut, taavalu atuisartut soorunami ilaatigut maalalaartarami soorunami taanna una taama akissutigisoq, taanna nassuiaasisarnerup iluani tassa aqqani, taanna piissaaq qujanartumik. Nuummi Matassimi pisiniat ilaat inuusukkallarami tipigissunik atuilluartarsimasoq naapipparput. Atuisarnikuuvunga, kisianni atuerpiarunnaarnikuuvunga. Aamma pensionistiulluni tamakku akisugami aamma. Missiliukannerlugu una 75 kroner missaani akeqalissaaq, appassaaq. Tarnutinik tipigissaatitalinnik pinnersaatinilluunniit atuisuulluaraanni 2025 qilanaarineqassannguatsiarpoq. Tassami. Taava ima isumaqassagami akit Danmarkimisoq akeqalissapput. Qaffatsittassanngilaq tassa, piareerutta aqaguminngaanniisinnaanngilaq soorunami suliaqqaartussaagatsigu. Kisianni iluarivarput assut. Taamannarsuaq oqimaatsumik akiliisarunnaarutta. Naak 2025 suli ungasikkaluaqisoq pisiniarfiutilik ima takorluugaqarpoq. Ilimagivara immaqa atuisartugut amerlinerulaarsinnaassasoq soorunami aki apeqqutaasarami tamatigut sumiluunniit ila pisiniarniaraanni aki naalagaasarami arlaatigut. Taava naatsorsuutigivara amerlissasoq immaqa atuisartut. Imannak. Tipigissaatinut, pinnersaatinut eqqiluisaarnermullu atortut nunatsinnut eqqunnerinut akitsuutip 2025-mi atorunnaarsinneqarpat nunatta karsianut isertitat ukiumut 14 million koruunit missaannik annikinnerulersitsissasoq missiliorneqarpoq. Taamaalilluta Qanorooq tamaanga naanialissavarput. Tassuugu silassaq Josephine Rasmussenimit saqqummiunneqassaaq. Aqagulu taamaalerpat maani nutaarsiasseeqqissaagut, qujanaq isiginnaarassi, unnuk naalluarisiuk.